Immap naqqatigut kaapili 2018-imiit ukiup affaata ingerlanerani pingasoriarluni ilaatigut aalisariutinik ajoquserneqareersorlu Tele-Post KNAPK allallu suleqatigiillutik kaapilip sumiinneranik paasisitsiniaaleruttorput. Kaapilimmi ajoqusernera millionerpassuarnik naleqartarpoq. Vi har alle sammen et ansvar for Immap naqqatigut kaapilip paarilluarnissaanut tamatta akisussaaffeqarpugut. Immallu naqqatigut kaapilip sumiinnerata kikkunnit tamanit ilisimaneqarnerulernissaa peqataaffigerusupparput. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, kulturip silarsuaani suliaqarluarsimasup sulilu suliaqartup ullumi 75-iliinerani aamma ilaatigut tusagassaqarpugut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqariarta. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut ornittagassaat unnuisarfissaallu nutaat aappaagu piareertussat sanaartorneqartussanngorput. Tamanna Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat amerlanerussuteqartut isumaqatigaat. Najugaqarfissat nutaat ininik mikisunik angutinut arnanullu immikkoortortaqartussat sanaartorneri aappaagu piareerneqarnissaat naatsorsuutigineqarmat angerlarsimaffeqanngitsut utaqqiisaagallartumik ukunani tupeqarfinni pioreersuni septembarip tungaanut najugaqarsinnaassapput. Taassuma saniatigut utaqqiisaagallartumik orninneqarsinnaasunik containerinik inissianik arlalinnik kommuni pisiniarluni aalajangerpoq. Illoqarfiullu qeqqaniittut uku blokkit inuerunnikut angerlarsimaffeqanngitsunit utaqqiisaa atorneqassasut aamma aalajangerlutik. Kommunip angerlarsimaffeqanngitsunut neqeroorutaanik atuisut maannakkut 120-nik amerlassuseqarput. Coronavirusillu pileruttornerani angerlarsimaffeqanngitsunut tupeqarfilioreernerup kingorna atuisut 50 procentingajammik amerleriarlutik. Angerlarsimaffeqanngitsullu nutaamik ornittagartaarnissaat borgmesterip nuannaarutigaa. Tassa nuannaarutigisorujussuuara tassunga killikkatta angerlarsimaffeqanngitsut amerlatsikkaluttuinnaramik. Taava neriuppunga taamatut aaqqiineq naleqarnerulersitsisinnaasut inuunerannut. Suliariunnittussarsiuussineq aallartittussaavoq. Taamaattumik taanna eqqarsaatigalugu inatsisimi massakkut taareersinnaanngilaq qanoq naleqarumaarnersoq, kisianni neriuppugut nammassinnaallutigit. Utaqqiisaasumik suliniutaagallartut katillugit 4,6 millioner koruuninik akeqarput. Angerlarsimaffeqanngitsullu unnuisarfittaassaat ornittagassaallu aappaagu ukiup qiteqqunnerani iserterfigineqarsinnaanngussapput. KANUANA tassaasoq Kalaallit Nunaanni Aalisarsinnaanermik Akuersissutinik Nakkutilliivik angallatinik piginnittunut 217-inut aningaasaqarnerminnik paasissutissanik nalunaaruteqarsimanngitsunut allakkanik nassiussivoq. Inuussutissarsiutigalugu aalisartut aalisarnermillu ingerlatsisut 6 meteri sinnerlugu takissusilinnik angallatillit tamarmik nunamilu aalisakkanik tunisassiorfiit tamarmik qaammatisiutit malillugit ukiup siuliani aningaasaqarnermi paasissutissanik arlalinnik KANUANA-mut ukiut tamaasa nalunaaruteqartartussaapput. Nalunaaruteqarsimanngitsullu juulip 26-ani nalunaarutinik nassiussisimanngippata politiinut unnerluutigineqassapput akiligassineqarnissaallu inassutigineqassalluni. Pineqartunut akiligassiissutit inunnut 2000 koruuniussapput, suliffeqarfinnut 5000 koruuniussasut. Aammali 2019-imi nalunaaruteqarsimanngitsut pillaammik 5000 koruuninik suliffeqarfinnullu 10.000 koruuninik akiligassiisoqarnissaa inassuteqaatigineqassaaq. Angutit inersimasut arsaannermi kommunikkaartumik pissartanngorniunnerat sapaatip akunnera tulleq pissaaq. Taakku Ilulissani GM-ertoqarnissaanut angunniunnertut atorneqassapput. Kalaallit Arsaattartut Kattuffiat KAK angutinut inersimasunut allaanerusumik unammersuariaaseqartitsiniarpoq, taannalu inuit katersuuttarnerannut malittarisassanut naapertuuppoq. Nunap immikkoortukkaartumik pissartanngorniutitsinissat taamaatillugit kommunikkaartumik pissartanngorniuttoqassaaq, taamaaliortoqareerpallu iligiit arfineq-pingasut GM-ip Ilulissani naggataarneqarnissaanut peqataasussanngussappput, aaqqissuisut Nagdlunguaq angutereertuullutik. Pilersaarutaaqqaaraluarpoq nunap immikkoortukkaartumik pissartanngorniuttoqassasoq, immikkoortunillu tamanit sisamat anguttassasut. Maanna nutaamik agguataarivugut kommunit tamarmik peqataateqarnissaannut periarfissiisumik, KAK-p allattoqarfianiit Minik Jeremiassen oqarpoq. Immap naqqatigut kabeli 2018-imiilli arlaleriarluni ajoquserneqareersorlu Tele-Postip KNAPK Royal Greenland Polar Seafoodilu suleqatigalugit aalisartunut USB-mik immap naqqatigut kabelip sumiissusaanik takutitsisumik tunioraavoq. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen aalisariummut USB-mik tunniussiartorluni pissiinakaseqaaq. USB-mi una nunatsinni internetsikkut attaveqaqatigiinnermi pingaarutillip sumiiffianik takussutissiivoq, aalisartullu atortorissaarutaanut ikkunneqarsinnaalluni. Toqqissisimasartorujussuussooq, iluaqutaasorujussuussooq. Immap naqqatigut kabeli siornaak 2018 naalersoq ajoquserneqarpoq. Ukiullu affaata ingerlanerinnaani marloriarluni aamma ajoquserneqarluni. Taamani internet arriillimmat innuttaasorpassuit eqqaamassajunnarsivaat. Ajoqusiinerillu taakkua aaqqissorneqarnissaannut 71 millioner koruunit sinnerlugit Tele-Postip atortariaqarsimavai. Det, vi deler ud, det er de, Immap naqqatigut kabeli sumiinnersoq tunniussatsinni takuneqarsinnaavoq. Taamaasiornikkut kabelip eqqaani aalisarneq pinaveersaartinneqarsinnaavoq, ajutoornaveersaartinneqarsinnaallunilu. Aalisartut tamarmik USB-mik tunineqarnissaat anguniarlugu KNAPK, Royal Greenland, Polar Seafoodilu Tele-Postimiit USB-nik tunineqarput. Uagut angallatit agguaassiffigissavagut tamaasa angallataatillit, soorunami taakkua immaqa toqqaannartumik nassiussuuffigineqassapput, taamaasilluni naammassineqarami taava siammarternissaa tullinnguuppoq. Aalisariutit assigiinngitsorpassuupput, atortorissaarutit, nutaaliat pisoqqallu ullutsinni atorneqarput. Aalisartullu USB iluaqutigissagaat KNAPK isumaqarpoq. Pingaartumik natersiortunik aalisarnermi, tassalu kilisannermi, pullasersornermi allanillu immap naqqanut kisaaserlugit aalisarnermi mianersorfissat ilagimmassuk. Immap naqqatigut kabeli Sisimiuniit 25 kilometerisut kujasitsigisumiittoq aqqutalugineqareersorlu Tele-Post Ilulissani kilisaataatileqatigiiffimmut 9,3 millionit koruuninik taarseqqusivoq. USB-millu tunioraasoqarnerani kabelip paarilluarnerunissaa neriuutigineqarpoq. Vi har alle sammen et ansvar for Immap naqqatigut kabelip paarilluarnissaanut tamatta akisussaaffeqarpugut. Immallu naqqatigut kabelip sumiinnerata kikkunnit tamanit ilisimaneqarnerulernissaa peqataaffigirusupparput. Aalisartullumi kabelip eqqartorneqarsimaqisup eqqumaffigineqarnerulernissaa neriuutigaa. Ukiuni siullerni ajutoortinneqarmat suna tamarmi unittoortutut inissinnikuugaluarami neriussuunga una søkabelimik nalunaarsuut siunissami iluaqutaalluarumaartoq. Allarluinnarmut saassaagut. Atuagaq umiarsuup tikinngilaataani atuagassiarlu kalaaleq eqqaaneqarpata angut una, tassa Hans Anton Lynge, eqqaaneqanngitsoorsinnaanngilaq. Angullu taanna kulturikkut suliaqarsimaqisoq sulilu suliaqartoq ullumikkut 75-iliivoq. 75-iliisoq imaaliarsaalereeraluarluni atuagassiami kalaalermi suli aaqqissuisuuvoq. Ukiullu 20 kingulliit aaqqissuisuuffigalugu tamatuma saniatigut atuakkiortuullunilu Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffianni siulittaasuusarnikuuvoq. Kalaallisullu ilinniartitsisuugami atuarfinni kingusinnerusukkullu ilinniarfissuarmi ilinniartitsisuunikuulluni. Atuagassiaq Kalaaleq Atuagassiani nunatsinni saqqummersartuni kalaallisuinnaq allatani kisiartaavoq. Atuagassiallu taamaalluni allamik aaqqissuisoqartariaqalerumaarnissaa 75-iliisup inuuissiorluni raatiup aallakaatittagaani Inussummi apersorneqarnermini ilaatigut oqaatigaa. Tassa annilaartaatsima ilagaat ilaatigut taartigisinnaasatsinnik suli iluamik nassaannginnatta. Aamma suliaqartartugut ilaatigut utoqqalaarsuanngoratta taanna misoqatigisinnaanngilarput. Taarteqarnissarpullu pisariaqalersussaalluni. Kisianni siunnertut tassa ingerlatsinerliorpugut immaqa peqqutigalugu akissarsiaqarpallaanngitsugu suliarisaratsigu. Akissarsiaqarnissarput ilaatigut pingaarnerutinnagu. Hans Anton Lyngep filmip Qaammanngup uummataata manuskriptia Jakob Grønlykke peqatigalugu allappaa. Taavalu Qanoruup naannginnerani silassamik ilimasaarut aqagumoortoq saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnissaaq ullulli ingerlanerani nuissertarsinnaassalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmiit Sisimiut tikillugu siallertarlunilu nuiassaaq. Sumiiffiit ilaanni Kujasimmi Kujasikippasimmillu suffarissisarsinnaalluni. Tamaani tallimat missaanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuiassaaq, sumiiffiit ilaanni siallertarluni, ullulli ingerlanerani erseqqarissiartulissaaq, putsilertarsinnaallunili. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuianerussaaq piffissalli ilaani seqinnilertarsinnaalluni, tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnissaaq tallimallu missaani kiassalluni. Tamakkuupput Qanoruumi ullumi sisamanngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassalli allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.